tentang cinta. Gending apa tadi? Ada. Beli tai-tai kemo beli tempe. Iya dong, beli. Eh, ini kaki ini bongol kopeng nih. Men apa orang lu mara tu? Oh, nak danau tempe, beli tempe, mah maman kan hitung anggo. Sang rambut merah merekah. Muan beli berarti seak parah. Yang sing bagus. Hah? Yang sing bagus. Oh, bocok angus. Ah. Luwih kanti Sang Hyang Kalera, amangan wulan. Ri pawiti sira rakyat. Raga makadua kamu. Ayu tetunaning pariyatna, Raga. Titiang nénten ja tuna ring Anantapuri Gusti. Titiang sampun raris jaga. Pacang ngiring sak masan palung cokor Gusti. Turun, turun, turun. Titiang. Mantri Bayu. Adelang, adelang, ri pawite sira tuan. Sampun, sampun, laksana titiang Palungguh Cokor I Gusti. Ritatkala Palungguh Cokor I Gusti medal. Ri sampun ngratu punang raja boten. Agenung tani dua. Aron-ron sekar saji. Ampun, oh, pucuk wah, milah. Adiang apa katon jelek? Wéh, wéh. Ritatkala dané biang pasti masih medal. Benar. Nanging pangangge Puri Kediri Raja. Wéh. Ayo, Ratu Gusti Patih. Ritatkala Palungguh Cokor I Gusti medal, yén urgamayang titiang minakadi Sang Hyang Kalantaka. Maplemahan. Mawibawa, mawibawa. Mawibawa. Ayu, tekita hamuti-muti jerak. Boya ja titiang ngajum-ngajum, mantap, Pak. Oh, liep, liep. Edan ini. Luwih kesiput dening mega jerak. Wéh, asli. Kliap-kliap sinah idone. Kesaputin antuk bulan. Saiki. Dua, tiga. Wah, muterin jagat. Kawingking, kawingking tadi. Dut puri lapah sira tuan. Turut, turut, kita dari petang ini, Kak. Yang jadi ngiring. Mari, mari. Turut, turut, turut. Ya Allah. Turut, turut, turut. Yen ketontonan wong. Apa wijang? Melah, melah. Apa? Jana tan daya. Ri pawitin sida tuan. Yén indik i panjak iring-iring Kediri Raja, tan wénten pakrimit-pakrimit panjak. Oh, ya Antoni makana tegui lapah. Ayo, ayo. Oh, ayo, ayo. Yang nénten jodoh ring angkat. Wah, ayo, ayo. Yang lain, wah, itu nane bahayanya ya. Hari ini aku pun aku pasang ngiring ah, kangen pelungguh. Ayo. Dados janjang jangga, semarang pelungguh. Napi minab wénten ring kayun, inayang, inayang. Pikir iki tiang kawenana. Sayuwakti Ratu Gusti Patih, napi makawinan? Palungguh Cokor I Gusti, rered kawibawan Cokor I Gusti. Durus-durus tel. Angen-angen sira kiana mati. Astepung miber dahanana sijal isaturan. Durus-durus, napi mawinan kayun Palungguh Cokor I Gusti sesat? Arya ulun menget ri kahanan Kediri Raja sadinane kayu mangke jalan. Ai, asapunapi? Duaning Palungguh Cokor I Gusti inget ring raja jagat Kediri Raja. Loh, duaning mangkana ruak anak kena. Alingan cuma kedua celaka. Sampun mémbéng titiang. Oh, ini ada di. Nah, aku berjalan. Pirang dina lawas kunang latri jelang. Ira sang anak coba prayang ngamet alaki rapi lawan. Iya, Ratna Mangali. Udah tiban ko dadi. Itu anak lampung, pacang ambil lagi. Nanging celaka. Dadi makueh pretaksana sedaya. Tuan sedina lawan ira sang anak. Sayuwakti. Dué sampun Ida ngambil serabi, pakrimet, pakrimet panjang. Makejang. Makejang. Ngati-ngati. Mangda Ida ngambil rabi. Nah, né anjing, panjang-panjang aja ini makejang. Lah, dosa tujuh. Jadi, dia ada yang makejang. Lakar nganggo ane tias ratu kali. Apa ancane alam rabi kali. Kok tekaning ulun juga tan setinut celaka. Malih, tadi belum ketemu tadi. Ya, alam setinut. Iya, ngambil rabi. Nyidang paran iraga. Menawa to kita sampun paur ka sangapa ngaran Diah Ratna Mangali iraga. Duaning Ida Sang Diah Ratna Mangali, oh, kandané Sang Diah Walu Kinantu. Mabener iraga. Itu sampun paur. Ri kahanan Diah Walu Nata Nira. Mapan i panjak-panjak dini di Kediri Raja sampun sami sampun uning. Sang Diah Walu Kinantu kasub. Ana luh, ana sinar. Mabener iraga. Menawa to kita sampun paur. Duké nguni. Pejah sira Sang Lebur Gangsa juga kapejah. Ayah Walu Nata Nira. Duké tuni mamasta. Diah Pandawati. Hai, ya duka. Duka ya duka. Ida Sang Diah Rangréng Irah, waktu Ida Diah Pandawati. Adinane kayu mangki. Ing ulun dinutus dening sira sang anak. Rama kali tumuduk mari kanang. Kira-kira kira. Duaning sané Gusti Palungguh Cokor I Gusti, kautus ring Ida Anaké Agung. Mangda mrika mujo ring jagat Rangréng Irah. Kira-kira bener. Rama kali tan kasepan iraga. Duh. Wah, yatna, yatna, bu kita. Angetut bila bayi kita. Aja, aja, dulu, dulu, dulu. Titiang ngiring sapamargan Palungguh. Sedang yatna. Prabu, ayo, ayo, ayo. Siap, berdoa, jaga pegang ini. Pegang dulu, pegang. Wah, itu udah nih, wayahnya. Hanya dia minta seluruh yang anak toko ini. Turun, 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 kemana? Menawa to iki sampun ana marekanang ajak-ajak kaji dirah raja. Ayo. Sayuwakti Ratu Gusti Patih, ajakan Palungguh Cokor I Gusti mamarga sampun wénten iriki ring ajak-ajak jagat. Repot pisiring di dirah raja, raja. Ayo patut Ratu. Ayo, cek cek dari variatnya ngomong jiwa permanan. Ayo, tunda emo jadi diri apa? Kapan kita sampun power geri kahanan dirah raja, raja. Papan iki sampun jagat dirah raja. Iya. Jadi ada anak istri. Bagus-bagus aja perlu. Benar saja. Yén adi, sing tawang tiang, eh. Loh, kapan-kapan di tengah ngalam. Oh. Kaya niki marikanang dirah-dirah aja. Malu, malu tak malu takon, ya, capek ini main itu. Eli. Adi Eli. Li lah. Li, tadi tuh orang betul, Mang. Dirai. Lama takon tuh. Jero. Iya. Oh, halus tawangnya uling jajal telune, Rai. Uling ijo nih loh. Hah? Yé, bléléng walu kelating. Apa artinya? Céléng alu teng cicing. Wéh, waduh, waduh, guys. Udah mah kenal lo, orang nawang désa anaknya. Eh, Li, Li Bunto. Nu inget jak gé, Li? Iya. Hah? Pegawai dano tempe ne beli saya aja kemukan ini. Pada. Beli tai-tai kemo beli témpé. Iya dong, Beli. Ah, né kaki né bongol kopéng né. Hah? Menapa orang lu marah lu? Oh, nak danau témpé, beli témpé, memang maman kayak hitung anggo. Nak témpé. Pusat Pejakti, Bu, niki di belakang, Bu. Nasi kotak dua kotak, kali, Bu, kayak kotak-kotak né tiang, oh. Li. Main, Li. Woi. Pakai, pakai, pakai. Li berlawan. Main, mama sing yang, mama sing main, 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 main. Aduh, nyén jangan lah somai polon né. Masa main, main, malu, main, main. Oyong dini, muné bagus beli buntut, oleh nangé keris lang dik, ya. Kaplok aja nang bibih, ha. Rai. Beli, monto boyang orin beli. Ini ngaturang ayah di ajeng semeton, ini tawang beli, diolah, sing igel tuh majujuk nah beli nah. Hé, lo. Lo, siap. Lo, mau nawang tuh nak majujuk nih. Apa majujuk? Bo. Piratu. Hei. Batis tuh, ah. Tinggalé malu. Ah. Ternyata uli Mataram. Apa sih Mataram? Manis tanpa rambut. Batisnya percis simpangan jaé pang tawangé. Bas perawada. Waduh, gén. Iya, gitu, nak waduh-waduh yang demen ya, iya, tawangé. Ah, benar, cepat cara sekah ya, aja malu aja manyut tes ya. Magending, Li. Magending. Ah, magending dawet. Ah, dawet. Duet, gitu, nah. Jak dua. Duet, sing dawet, telu. Oh, jak telu. Rio. Ajak pat. Rezeki. Ading lek-lek jak pat rezeki, ini jak lima orang rezeki jenang ini. Oh, jak lima nak rezeki, aja. Magending, Li. Nih, nih, mana nih? Nih, ki, ki, mai, ki, mai, ki. Yang sing mau bani tuh. Lah, dia. Li kan bang lahan itu, dumane. Yang ada di dadi kan, Li. Lautan betul, Li. Gitu. Jadi terayu nanti ini nih. Nana bang tain rayu nak tua cepon. Rayu aja gendeng ah, ini lah. Nana yang ada lemah gumi nih. Hah? Ada, cak ada gondo ke pekan pentawang beli. Ku ingin duduk di sisimu. Bisa nang reguk magending not. Nang reguk. Ku ingin membelai rambutmu. Itu dua kena sama gending. Anyang-anyangan yang li. Amun satu sentuhan yang paling indah menghantar tidurmu mimpi tentang cinta. Gending apa tadi? Gendingan cinta, bajang truna kan. Ké bajang truna. Hah? Tawang bos musibok bajang truna. Yén yang mara bajang, yén ya betua truna. Nah, nu cenik sih, si musibok, mara lekad tuh. Nak mara lekad tak misi bulu tawang liya. Ah, misi bedek-bedek. Ah, jeneng enak em beli jeneng. Ah. Alah. Kurenan dari ini dan. Pore neng aya dojak kurenan jumah ungsiang kurenan malu. Iya, jumah. Jangan ada nak leng alih. Tawangi, Rai. Mbok né Airport Ngurah Rai. Apa artinya Airport? Tuban. Cacar, ya, Nyai. Datu, mbokné pada pedes lem, tawang not gitu. Ah. Mbok asli, tawang. Nah, main, main. Kebandingan mbok ayam semir. Main. Tawang lah tuh. Yang kau rayu. Tawang lu, lu mijil lah. Engkén. Lu ngorang mbokné Tridatu. Benar. Nak petapan barong ketet tuh. Maksudnya? Barong ketet kan ada putih mbokné, benar, buluné. Benar. Né petapan barong ketet. Maksudnya? Mbokné putih sakéwala. Bukan engkén. Ikuhné kenyir. Ah. Ah, ikuh kenyir, Kak? Iya, ikuh kenyir. Ikuh sing tiang. Nah, ini biar ikuhné. Itu. Ah, ini sing tadi anu nih. Ini apa? Main, main, malu, main. Ah. Main. Ah, lek yang. Main. Ah, lek yang. Ah. Mau. Mau. Ah. Mau, lek yang. Nyeblak. Ah, ini ada bener-bener nyebak nih. Eh, sing kéngkén, sing masih patuh katék, pepetru katék. Ah. Sing kéngkén. Tadi katék, petru katék. Itu kali. Hitam rambutmu, merah merekah bibirmu. Itu dua. Kamu gadis idamanku. cinta di dadamu. Alah, ya, rohnya mak nyonyo dan ane kaki, ane, ane. Tulus hatiku menyayangmu. Cantik wajahmu. Cantik. Tersimpan dalam mataku. Indah namamu tersimpan di hatiku. Bolehkah ku ikat cinta di hatimu, agar tetapnya ku rasakan jiwa. Iya, tepuk tangan ada Kak Regop dengan ye. Gendingan tahu tuh, tahu tuh lekat, Kak. Tahun 65. Eh, Ratu gendingan 65, cang bangun, no. Lalu 2020. Gendingan ané hit, nak, jani, nak. Ané duet. Apa, apa, ini, tawang, ini. Yén masalah duet-duetan, lain. Oh, sing lain. Beli né mabaju barang. Makaman misi barang. Makejang karo barang. Baju barang, kaman barang, makejang barang. Muan beliné pertis léak barang. Nyak, nyak, kok. Cai nak maan panugrahan uli Ida Hyang Batara Brahma, makejang karo barang uli cainé. Selem, selem daki, cara encit panci, yakin selem di mula daki. Goban beli daki, sangkal tiang benci, jeneng beliné cara kelinci. Nah, apa jeneng cai cara kelinci, yang penting di tengah kan mulus. Apané mulus, Kak? Apané mulus? Coba tengah, nah, tengah, nih. Oh, nah, tengah. Ah, sing nanti usut-usut. Nah, saya kan saya. Nanti keles, kan. Nah, beli, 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 beli. Beli. Nah, kan, nah. Nah, ini biasanya. Aduh. Bisa masang, bisa masang. Elang nah ini. Ini kantut nih, ah. Ini celak no, nah. Ah, celak. Kayak celana nih, kayak celana. Wéh! Oh, apa orang lo? Tali. Ah. Ya. Oh, oh. Eh, cara munyi nusa, nanti musuh orang tali mulu gitu. Ya, uga ini cang mangka nusa, mi, ke jam-jam tumbén ke nusa, ibu barong, aji barong, tara, aji cek ibu rangda, cang-cang. Barong artiné tuh ya barong. Mana barong, barong, kamu? Tantangan bener orang, ya. Orang lo. Gua tawang nih, beli macanda nih, gua tawang nyén nih. Eh, tiang sujatiné matakon mriki sareng Palungguh beli. Eh, aja nih beli mai celantung-celantung mai. Celantung, celantung. Mangkin lo jani tata sakoné, aduh, rainya sujatiné nenek ada. Ada di wewidangan jagat birah, adi maya. Ada tumbén adi raga nekang tamiu kéné lho. Ini takon lho, kan takon lho. Beli, kadén wau tiang aksen sareng tiga ring ja malih, malih siki. Iya, beli. Nyaman, iya. Adi nyama, nyama, tenan tuh. Adi bagus itu nyamané, adi. Yang sing bagus. Hah? Yang sing bagus. Bo bojog angus. Ah, bojog angus. Bagus nih, bagus ya, bojog angus. Sayuwakti tiang mataken sareng Palungguh beli, pang ten iwang nenten tiang riki cauh-cauh. Beli saking rija panegaran Palungguh beli. Titiang puniki boya nénten tios, wonten ring Kediri Raja. Mangda jeroné uning kawéntenan titiang. Sayuwakti tiang parekan niki. Oh, niki parekan ring tabé widangé ring jagat Kediri Raja, kan? Ah, inggih, wonten titiang. Mangkin dumun. Napi tetujon Palungguh beli mriki jagat ka jagat Kediri? Napi ruruh beli mriki? Tetujon titiang puniki ring Ida Jagi tangkil sareng Palungguh Hyang Betari, kénten. Nah, yén kéto, beli ngoyong mana dini, nah. Nah, Ida Hyang Betari, anu, raja suka di Sumasana. Antos mana dini, nah, yang bening, anu, itu. Woi. Menawa sampun tatanya lawan wong pawiti. Manutang duga titiang Ratu. Yang mi. Osong tabe-tabe bakulun lama kanetan kening sagara mawon. Sayuwakti, napi kekaryane rauh tangkil mriki? Oh, Sang Ugrasta, warahan, warahan. Ayo, jero-jero Sang Wawu rauh duaning mapinunas ring anake lingsir, napi jagi aturin durus-durus ngawucap. Duaning Ida Hyang Betari ten uning sapasira pesengan jerone. Samaliha saking jagat napi nenten kauning antuk Ida Hyang Betari. Nggih, Ida Hyang Maha Nglunur ratan tiang. Rakyat Madri marikanang. Pinaka duta Ida Sang Duta. Marikanang ka Diri Raja. Ayo, titiang, Ratu. Sedang ayo, sedang menantu. Sayuwakti Ratu niki sampun duta saking jagat Kediri Raja, Ratu. Menawi mangkin sampun Ida Hyang jagi kelaman, Ratu. Ayo, titiang. Saya Ratu. Oh, Madri, poingan. Suksma sira Hyang Ibu. Ida wus prapta aning jagat sira. Nah, Déwa, Déwa Patih Madri. Prasida Déwa rauh mai. Suksma nyintanake buka tiang. Wénten baos Ida Hyang Betari. Dadi kéto menget di kahanan sira Hyang Ibu duk ini. Apan kita mati ibu udampan. Éling Ida duké nuni. Ratu pinaka pepatih mrika. Ida Hyang Betari pinaka abdin Nareswari daweg punika, Ratu. Oh, mahawinan dadi ida kena bumi. Sayuwakti nika mahawinan ledang yun sing Ida Hyang Betari. Nu, yo inget kapinan mémé. Sayuwakti kantun éling pepatih duéné, Ratu. Jadi astun mémé atur. Alas. Ya, mendaging sekali pawecana. Ah, Déwa, ayo mati-mati. Lantang pamargi sinah, Déwa. Aduh, né kalah. Alih, Déwa, alih, Déwa. Oh, alih lah. Bisa mang, Déwa, kapinan lawan itu. Nah, lautang, lautang. Pang ide, sira Hyang Ibu dados sauninga kapinan isin senah, Déwa. Oh, Gusti Patih. Duaning ngrauhin mriki ka jagat girang, menawi wénten sané jagi karana, durus-durus baosang, mangdané Ida Hyang Betari paweruhan. Inggih. Ida Hyang Mangku. Aji Raja Tanana Lingga lawan Ida Hyang Mangku. Oh, madri, madri, suksma, Gusti Hyang Ibu. Nah, yén dadi pangitih, nirané kapining madri, keneh ané luung, semu ané luung, apa jatuh jagat sirah, panglah liang, keneh ané dini tengah alas. Menapa ané lakar adu, bubuhan, pasang patih. Napi sané jagi pabuat pacang rereh niki ka jagat sirah? Sayuwakti Ratu. Sayuwakti saking jagat Kediri, jodoh mriki ka jagat sirah. Sayuwakti Ratu. Matur, matur. Iya, Mas. Satepung miber tanana tinggal. Ojar sira Hyang Mangku. Ing ulun sira Rakyana Patih Madri kaduta dene. Tanganata maring anak. Utusan, Rai. Puniki Patih Madri nak kautus ring Ida Hyang Agung, mangda mriki rauh ring jagat sirah. Oh, ada ané lakar kabaosang ané apa déwa mai kapining. Lautang, lautang, lautang. Inggih. Ing ulun beberaya kaduta. Lamakane ngwaliang palamaran. Wangsulan palamaran. Tuan sida. Angamet utusan ida. Iya, Raja Mangayu. Mangkana, mangkana, iya, Raja. Andiana ngabar-ngabar kadang. Tuh kita di Rudiah baru nanti. Sasana. Apa orang, Rai? Kuliang lamaran mai gitu. Benar, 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 tuh. Kami Kriana Patih Madri, mai ka jagat sirah, mula pacang ngwaliang panglamar Ida Anak Agung, wong pacang ngambil. Madri, dadi Ida Anak Agung, wong lakar ngambil putra di puri dini, bila kuasa nabi sangkali di jagat Kediri. Napi mawinan Ida Sang Prabu wangé ngambil Ida Dyah Ratna Mangali, napi mawinan niki? Apa martida makanu? Iya! Iya, iya, anak. Apan makuih pradah jana marikanang Kediri Raja. Wau dana mati juga, tan satinut lawan Ida Hyang Anak. Bepraya laki rabi lawan Tunari. Iya, Ratna Mangali. Mangkana, mangkana. Maling, nang main malu. Ayo, kengken, kengken, rauh, pasti, ayo. Ida Anak Agung, buung, juang, panak, méméné, ulian kengken. Inggih, kuat, Rianto panjak-panjak niku ring Kediri Ratu sami nika. Dot, jadi panjak. Iya, Ratu Mangali, alaki rabi, ampun. Sing tinuné ulian kengken, dong jelema, Ratu Mangali, dong jelema. Adi sing setuju Raja Kediri né? Sangkan Ida Anak Agung sing setuju ngambil rabi, bukan Sang Hyang Walu Winata. Mapan Sang Hyang Winata sampun kasep. Anelu Naranjana bisa melihat. Eh, Bli. Kawinan panjak-panjaké makejang sing setuju, pangabih-pangabih Ida Anak Agung makejang sing setuju. Kondén karuan nah, Bli nah. Méméné bisa ngeliat, kondén karuan, panakné bisa ngeliat, kondén Bli nah. Inggih titiang. Sayuwakti Ratu. Kadéna jelék kan léak kadéna. Léak kéto orang léak. Ah, inggih patut sekali. Ané kén madan liak. Yén ini liak. Nah. Bang I Déwa nawang, dah, cai nawang. Liané pasti juga bau doa kita. Salah-salah kita juga. Wong bisa liak, anak bisa liak. Panjenengan nawang né madan liak. Aji napi semua liak. Mai, mai, cai bang nawang liak. Mriki titiang ada. Sira né madan li? Ya. Yén apa ni, pasti nawang. Sira makta, Ratu? I Pradana bang nawang. Ipun I Pradana makta liné kénten? Ané ngaba aké ya? Sané makta aké sira? Yo, itu musuh. Ketemu di kelawan ini, dadi dia. Yén kelih mengaku-ngaku, yang itu né madan liak. Bang itu nawang. Tuh, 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 nawang. Coba, Madri. Mangkin sapunapi, Ratu? Sampun kawaliang lamaranipun, Ratu. Pikasan itu anak aku di Kediri Raja. Apanipun nak ngambekan né masih madan Darma. Ibu tan undang ngemejah kadang tutup. Halo? Inggih titiang, Ratu. Sing dadi ngemejah. Sayuwakti nénten dados madem mangutusan, Ratu. Jani kéné. Jalan, pados titiang. Itu ada penampilan itu anak aku, wong. Di lainnya kadang ada di sini, jalan. Halo. Sayuwakti madadi, Ratu. Iya, mirip dong. Déwa Mantri, yén wus mangkana satu lata lawan sira yang itu. Suksema. Suksema sira yang itu. Rai. Apin buung jua. Suksema masih. Bangsa kita kadung. Belih pada ngaku anak buah. Aduh, Maka sami petakiana dosa sapunika. Yén sekondén juanga dunia, aduh. Ane ora, kejelek ane ora. Oh, dia makan. Adi, mangkin sira yang iku minta tulung lawan kita. Mangkin mawali kita. Apan dutanmu wus katrima dening Dyah Walu Nateng Dirah. Ang wali kakan ikadang palamaran. Wus katrima dening sira yang iku. Mangkin kita mawali ané jagat Kediri Raja. Warahan lawan tantu. Orang kanida anak aku. I Dyah Walu Nateng Dirah nrima. Ditungtungin siwa dwaran ibuné jang pikayun Ida Anak Agung. Majalan, majalan Déwa. Dumadak selantang pamargi slamet dirgahayu dirgayusa jani Déwa mawali ka jagat Dirah. Kabénjang pungkur sinah matemu bini Dirah Déwa. Walu Nateng Dirah. Aku pitutur. Pradnyan yukti nanging sing sah paripurna. Mangké sira Senopati mamuit parikanang sira. Ah, berjalan, berjalan, berjalan. Mulai, mulai, mulai. Nah, mulai, mulai, ada yang beli, ada yang. Dados Atu ja élah kénten dados nrima. Kawaliang lamarané Atu satina jadi waliang lamarané titiang. Sisian Palungguh Hyang Betari, sisia sayang. Titiang nénten satina, Ratu. Adéng-adéng Déwa makulina. Satu. Dadi bapa. Kéwala kéné nah. Mangkin sapunapi pamargi? Lén di pusat raos ikune kawinan. Pamatiosan, pabaos, sareng, Masih ngédéngan kejelekan padidi, yén kadi rasa lungan di tengah jang malu, yén suba galah ya pesu sinah lakar pesu Kang I Déwa Nawang. Mangkin sapunapi pamargi, Ratu? Jadi kéné apa té? Yén dini ya kedep kebencana. Nah, ibu kesilungguh. Nista dadi Prabu, nista matak tata dini dini lah. Sané mangkin sapunapi ya, Hyang Betari? Jani ibu percaya kapining I Déwa, ada maka datu. Tanya Ratu. Tanya titiang. Kedalan Déwa. Untuk kedalan mati. Oh, dadi itu, kami kain kita turi lampah. Titiang kita turi lampah Patih Madri, kénten Ratu. Iya, jangan dulu, itu aku. Yén sida bangun prasta dini lah. Sudah tidak ketemu. Yén ngidang I Déwa kematian, itu masih Déwa pinaka sisia mau tamu. Oh, itu yang tepuk I Madri, itu matiang, Rai. Itu begitu benar. Jadi Déwa terlaksana. Ibu ngantiang lah satu kali. Saingan durus-durus, Palungguh Hyang Betari. Ayo, nani kalian tuh jadi bapak. Sampun Ida Hyang Betari Sumedya, pacang titiang sareng sareng pacang teturi lampahipun Patih Madri. Dalam menjalani dewa ibu ngadeg ada. Durus-durus, Ratu. Baik. Jadi, mang tugas gedé, Pangkawangi tugas berat, Pangkawangi.